Вӑхӑтра прививка тутарни грипран сыхланма пулӑшать. Халӗ республикӑра шӑпах вакцинаци пырать. Ҫурла уйӑхӗнче кӳрсе килнӗ эмел нумаях юлман. Ӑна больницӑсене тата та валеҫмелле. Паянхи кун Чӑваш Енре пурӑнакансен 20 процентне прививка тунӑ. Ҫак кунсенче хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ Совигрипп тата Ультрекс препаратсен иккӗмӗш партине кӳрсе килмелле. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви халӑхӑн 75 процентне вакцинӑпа тивӗҫтерме палӑртнӑ. Чиртен сыхланма пулӑшакан эмел ачасене шкулсенче, медицина учрежденисенче ӗҫлекенсене, ача кӗтекен хӗрарӑмсене, утмӑлтан иртнӗ ҫынсене тата шала кайнӑ чирсемпе аптӑракансене уйрӑмах кирлӗ, теҫҫӗ тухтӑрсем. Вакцинацине эпидеми пуҫланиччен ик-виҫ эрне маларах тума тӑрӑшмалла. Вакцина ҫителӗклӗ, хӑраса тӑмалла мар. Пирӗн вакцинацине прививочный кабинетра кашни кунах сакӑр сехетрен пуҫласа вунтӑхӑр сехетчен тӑваҫҫӗ. Шӑматкунсенче те вӑл кабинет халь пирӗн ӗҫлет. Вакцинаци тунӑ хыҫҫӑн чирлекенсем сахал. Чирлекенсем пулсассӑн та вӗсем ҫӑмӑл ирттереҫҫӗ вӑл чире. Республикӑри предприяти-организацисем ӗҫлекеннисен сывлӑхне тимлӗх уйӑрни паха. Нумай ҫӗрте тухтӑрсене чӗнсе илсе хӑйсен шучӗпе вакцинаци ирттереҫҫӗ. Ҫанталӑк сивӗтнине кура вирус инфекципе чирлекенсем нумайланнӑ. Уйрӑмах ачасем аптӑраҫҫӗ. Лаборатори тӗпчевӗсем кӑтартнӑ тӑрӑх, грипран шар куракансем пулман. Грипп чирӗ тӑрук пуҫланать. Малтанах температура ӳсет, 39-40 градуса ҫитет. Унтан мышцӑсем, ӳт-пӳсем ыратма тытӑнаҫҫӗ. Кайран сӑмса питӗрӗнет, ҫӑварта пыр ыратма тытӑнать. А ОРВИсем вӗсем вара уйрӑмах ун пекех хытӑ пуҫланмаҫҫӗ. Вӗсем чир ерсессӗн иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш кунне вӗсен температура ӳсме пуҫланать. Температура вӗсен сахалрах пулать. 40 градуса ҫитмест, 38, 37 градус пулма пултарать. Республикӑра хальлӗхе лару-тӑру лӑпкӑ пулин те тухтӑрсем чире хирӗҫ кӗрешме хатӗр тӑраҫҫӗ. Инфекци стационарӗсенче хушма вырӑнсем хатӗрленӗ. Вируссене, микробсене хирӗҫ кӗрешмелли эмелсене те ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Ҫав вӑхӑтрах кашнин харпӑр хӑй сывлӑхне упрамалла. Иммунитета ҫирӗплетме витаминсемпе пуян апат ҫимелле, ӳт-пӗве пиҫӗхтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Татьяна Иванова, Валерий Резюков.